have many products, you know. 관리 엄청 많이 한다. Like the old retro shirts. I bought in vintage stores. 볼수록. Yeah, songs. 아이고. 뭐야. 옳지.
박스에다가 넣어가지고 창고에 넣어버려. 이 감정이 다시 회오리 치지 않게끔 넣어두고 그 감정을 통로가 돼서 흘려보내는 거예요. 너와 나는 이 세상에 존재하지만 공존하지 않아. 우리는 없어. 슬프죠? 슬픈 게 당연해요. 좋아했으니까. 근데 내가 더 좋아하는 건 누구다? 나다. 그 사람도 나에게 행복을 줬기 때문에 내가 좋아했던 거다. 붙들고 싶을 때가 있잖아요. 그래도 이 사람이 나한테 이런 이야기를 했는데, 나한테 이곳에 가자고 했는데, 이걸 해보자고 했는데, 평생 사랑한다고 했는데, 이런 말들을 생각해서 나를 아프게 만들지 말고 Many products, you know, many products. Olive tea? 진짜 화가 화가 되네. 돼요? 된다니까. Airbrush. 셀프 관리 엄청 많이 한다.
shirts I bought in vintage stores. So, In Korea? Yeah. Really? Yeah. Yeah. I always go to vintage. 되게 신기하다 이거. 이상해. AI가 만든 것 같아 계속 볼수록. Yeah, songs. Yeah, I mean, it's only, 3-4 minutes away. Always a lot of pop-up shops there. The main high street is always...